Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Пилоту суох көтөр аппараты тыа хаһаайыстыбатыгар туһанан эрэллэр. Үөһээ Дьааҥыга сайыҥҥы халаантан эмсэҕэлээбит олохтоохторго көмө хомуйуута Дьокуускайга түмүктэннэ, харчынан 5 мөлүйүөнтэн тахса үп хомулунна. Киин куорат Комсомол болуоссатыгар «Пойдем в дом» диэн дьаарбаҥка буолан ааста. Манна ким баҕалаах дьиэ кыылын ииттэ ылыан сөп. Киин куоракка уматыгынан хааччыллыы боппуруоһа туһааннаах биэдэмистибэлэр хонтуруолларыгар тутуллар. Саханефтегазбыт хампаанньа станцияларыгар суоппардарга табыгастаах буоллун диэн уонна уопсай бэрээдэги кэтииргэ анаан регулировщиктар үлэлээн эрэллэр. АИ 92-95 бензин атыытыгар 20 литргэ диэри хааччахтааһын оннунан хаалар. Ол курдук заправкалар Труда, Сэбиэскэй Армия биэһин сыла уулуссаларга, Хатыҥ үрэх шоссетыгар итиэннэ Маҕан уонна Жатай быһах суһууларыгар үлэлииллэр. Оттон Туймаада нефть уматыгы сыһыарыы уонна карта нөҥүө атыылыыр. Идэ таһымын үрдэтэр программа Дьокуускайга саҕаланна. Үөрэх тыа хаһаайыстыбатын сайдыыта диэн стажировка быһыытынан ыытыллар. Манна туһааннаах үлэһиттэргэ Красноярскай кыраайтан, Бурятияттан, Забайкальскай кыраайтан уонна Приморьеттан эспиэрдэр лиэксийэлэри ааҕыахтара. Ону таһынан ойуур сокуонугар сытыы боппуруостары дьүүллэһии буолуоҕа. Программа атырдьах ыйын 26 күнүгэр диэри ыытыллар уонна теорияны таһынан питомниктарга, авиалесоохранаҕа, Якут лесресурсаҕа айан дьарыктар эмиэ былааннаналлар. Сайын аайы биһиэхэ оттон баһаарбыт сезона эрдэ баайа хааланар. Ыам ыйыттан саҕалаан буолуох балаҕан ыйыгар тиийэ почти сайыны быһаттан биһи ойуурбутун харыстыыр үлэни ыытабыт. Санаттахпынаттан хүлбэ биир сыллаахха улаханнык умуйа сылдьыбыппыт. Хаамай улахан элбэх баһаардаах этибит. Ол сыл оттон онно ол туран лесопожарное формированиеларбыт, авиалесохрананы кытта Якут лесресурс үлэһиттэрин кытта бары бииргэ үлэлээммит, оттон баһаарбытын умулларабыт, оннуттан опыппытыттан үлэстиэхпитин сөп атын регионнары кытта. Урут мин наар толкуйдуур этим, ханна эрэ баран үөрэммит киһи диэн. Наар оннук баҕалаах санаалаах сылдьабын, тоҕо диэтэргин биһиги наар сайда туруохтаахпыт, элбэҕи көрүөхтээхпит, үөрэтиэхтээхпит оҕолорбутугар. Онтон саамай били кэпсэтии буолар. Биир дьиҥнээх специалистэри, үөрэхтээх дьоннору бу атын регионнарга ханнык технологияны киллэрэн эрэллэрин көрүөхтээхпит, билсиэхтээхпит. Ол курдук бу миэхэ бэйэбэр тус бэйэбэр наһаа наадалаах семинар буолан эрэр. Пилота суох көтөр аппараты тыа хаһаайыстыбатыгар туһанан эрэллэр. Дроннары сыыппара агрокартата программа Сирия муниципальнай пилотнай бырайыагын чэрчитинэн үлэлэтэллэр. Ол курдук Чурапчы улууһугар туһанан саҕалаатылар. Күн бүгүн дроннар ыһыы үлэтин үөһэттэн кэтээн көрөллөр уонна геодезическэй устууга эмиэ тутталлар. Ону таһынан уоҕурдууну уонна ыраас минералы ыһаллар. Онон пилота суох көтөр аппараттар көмөтүнэн үүнээйи төһө сиппитин уонна хомууру үрдэтэр туһугар сири оҥорууга тыа хаһаайыстыбатын техникэтин үлэтин аччаталлар. Примерно ааҕан таһаардахха биир гектарга үксэ трактордаах 5000 курдук экономия тахан кэлэр. Билиҥҥи суурааҕынан көрдөххө, үскөтүн биир биир икки агродронунан 300-700 гектары биир түүн иһэр оҥоруохха сөп. Маннык курдук оҥорон ол агродрон уонна биир пользата диэн кини сири буору оту тэпсибэт. Кини бэйэтэ көтөн иһэн кыратык кыччатар эбэтэр улаатынарар опрыскиваниетын. Онон буоллаҕына били өлөөрү гыммыт окко элбэҕи ыһар, элбэх үчүгэйдик үүммүт окко буолаан ыспатын курдук. Үөһэ Дьааҥыга сайыҥҥы халаантан эмсэҕэлээбит олохтоохторго көмө хомуйуута Дьокуускайга түмүктэннэ. Манна үтүө санаалаах дьон Арассыыйа былааҕын күнүн көрсө бастакы наадалаах малы-салы аҕалан туттарда. Ону таһынан ас-үөл, ичигэс таҥас уонна да атын. Ол курдук үтүө көмөһүттэр 21 туонна таһаҕаһы хомуйдулар, итиэннэ харчынан 5 мөлүйүөнтэн тахса үп хомулунна. Оттон дойду былааҕын күнүн сүрүн тэрээһинэ киин куоракка Орджоникидзе болуоссатыгар буолла. Бу күн үгэс быһыытынан нуучча, Россия норуотун сомоҕо күүһүн бэлиэтиир ырыа-тойук тардылынна. Ону таһынан олимпиадалар кыайыылаахтарыгар, бастыҥ спортсменнарга уонна көхтөөх үөрэнээччилэргэ бу күн Россия гражданнара буолбуттарын туоһулуур пааспардары үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Дойду көмүскэлигэр сылдьар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын эмиэ бэлиэтээтилэр. Поездтарга бу күн уордьан, мэтээл туттарылынна. Оттон уопсастыбаннай палаата эрэгийиэннээҕи салаа көхтөөх үлэһиттэригэр махтал суруктары биэрдэ. Бүгүн бу бырааһынньыкка паспортбутун ыллыбыт, бастакы докумеммытын наһаа долгуйабыт. Уолбут Хатас оскуолата үөрэнэр, наар көхтөөхтүк кыттар, олимпиадаларга хорошист, туйгун. үөрэҕэр. Уонна бу бырааһынньыкка ыллыбыт диэн бэйэбит үөрэбит. Наһаа долгутуулаах. Бу билин да долгуйа турабыт диэн курдук. Ме бу күн Ярославскай атынан түмэлгэ дойду былааҕар аналлаах быыстапка сүрэхтэниитэ буолла. Манна раритетнай открыткалар, Россия субъектарын туһунан оонньуулар, спорт атрибутиката көрдөрүүгэ таҕыста. Оттон экскурсоводтар ыалдьыттарга бырааһынньык суолтатын кэпсииллэр, историческай киини көрдөрөллөр уонна дойду судаарыстыбаннай символикатыгар аналлаах викторина ыыталлар. Арассыыйа былааҕа аан бастакытын 17 үйэҕэ баар буолбута. Ол кэннэ 1705 сыллаахха триколор өҥнөрүн атыы-эргиэн суудуналарыгар бэлиэ түһэрэр туһунан Петр I уурааҕынан тарҕанан барбыта. Аан бастаан саха былааҕа 305 тахса сылын ырааттыгар үөскээбитэ. Алексей Михайлович ыраахтааҕы салайар бириэмэтигэр Орел диэн боевой хараабылга көтөҕүллүбүтэ. Ол бириэмэттэн саҕалаан бу былаахпыт биһиэхэ хаста да уларыйа сылдьыбыта. Петр Первый салайар бириэмэтигэр кини бэйэтэ уруһуйдаан, ханнык өҥнөр баар буолалларын иҥин бэйэтэ быһааран бу билиҥҥээҥҥи өҥө кыратык уларыйбыта. А так основата хаалбыта. Бу бэлиэ күн 1994 сыллаахха олохтоммута. Бу күн араас бэлиэ аахсыйалар, бырааһынньыктааҕы тэрээһин дойдубут үрдүнэн ыытылынна. Үүнэр көлүөнэ ыччаты кыра сааһыттан Аҕа дойдуга бэриниилээх буоларга иитии олус улахан суолталаах. Биир маннык тэрээһин Ньурба улууһугар эмиэ барда. Бу бэлиэ күҥҥэ алта оҕо Арассыыйа гражданина буолбуттарын туоһулуур докумуону, пааспары үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттулар. Маны сэргэ үүнэр көлүөнэ ыччакка анаммыт велопробег эмиэ буолла. Кунаһаһын туолбут оҕолорбутугар үөрүүлээх быһыыга-майгыга паспорт туттартаатыбыт. Алтоҕоҕо ону таһынан отобу мото вело пробег диэн Ньурбаттан куоратыттан Сүлэ нэһилиэгэр дылы тэрийдибит. Барыта уонтан тахха кыттааччы кытынна. Бу буллааны биһи эдэр ыччаттарбыт оҕолорбут Ньурбабыт историятын биллиннэр диэн дойдуга билиниилээх буолуннар диэн оннуттан биллэн турар эт-хаан чэгиэн чэбдик буоларыгар ыаллаах-уруктаах тэрийэн ыыттыбыт. Туйдьут төлөйдөр диэн ааттаах бүтүн Арассыыйатааҕы бастакы бэстибээл Чурапчы улууһун Төлөй кэрэ сиригэр-уотугар республика араас муннугуттан дьону-сэргэни түмэн бэрт үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Бу бэстибээли төлөйдөр президент граныгар кыайыыны ситиһэн тэрийдилэр. Фестиваль үөрүүлээх арыллыыта олох үс кэрчигэ театрализованнай туруоруттан саҕаланна. Евдокия Аржакова Төлөйдөөҕү норуот айымньытын дьиэтигэр уус-уран салайааччынан үлэлии сылдьан, Центр творчества Төлөйского наслега диэн автономнай коммерческай суох тэрилтэни арыйан, Россия президенин граныгар кыттан, биир мөлүйүөн кэриҥэ суумалаах граны ылары ситиспиттэр. Мин 2023 сыллаахтан проектнай деятельноһынан дьарыктанан хаҕалаабытым. Онно буллаҕына биһиги туох уратылаахпытый диэн арай санаа кэллэһэп. Онно буллаҕына биһиги арай Төлөй нэһилиэгэ барыта кыратыттан улаханыгар диэри туойунан дьарыктанабыт. Ону буллаҕына бу туой эйгэтэ хайдах эрэ үчүгэй баҕайы эбит. Элбэх баҕайы киһи кэлэн уоскулаҥ ылар, элбэх билсэр дьоннордонор, игин эбит сеп. Ол иһин кырдьык даҕаны тоҕо биһи манныгы проект оҥороммут уруйумуох Уруйуохпутун хөбө оһуоҕуй диэн санааттан уруйбутум. Проект бу бастакы улахан тэрээһинэ фестиваль эбит буоллаҕына, аны сыл устата уон нэһилиэги хабан барыта биэс кэрэ аҥары той оҥоһукка үөрэтиэхтээхтэр. Манна Өбүгэ ситимэ диэн Төлөй тойдьуттарын түмсүүтүн салайааччыта Наталья Гуляева иилээн-саҕалаан бу үлэни ыытыахтаах. Кисиана Прокопий Алексеевич мастер-кылааһыгар хаста төгүллээн сылдьан бараммын, бэйэм дьүөгэлэрбин ыҥыран, Өбүгэ ситимэ диэн түмсүү тэрийэн, кулууп иһинэн кружок үлэлэппиппит. Онтон дьиэбит уоппут суох этэ, хардара наар маннык көрдөргө оҥорор этибит. Онтон баһылыкпыт маны көрөн өйөөн, сайыҥҥы балаҕаны сылытан, отопление киллэрэн уонна мастерской оҥорон, биһиэхэ условия бөҕөтүн оҥорон, билигин онно үлэлээн-хамсаан сүрдээх элбэх дьон кэлэн дьарыктанар, холобура, 80 киһи диэн этиэхпин сөп. Бу күн Чурапчы улууһугар той оҥоһук сайдыытыгар улахан кылааттаах Прокопий Экичээмэпкэ Саха Республикатын норуотун маастара үрдүк ааты уонна кини үөрэнээччитигэр Наталья Гуляеваҕа норуот оҥоһуктарын маастара бэлиэтин култуура миниистирэ Афанасий Ноев туттарда. Фестивальга этнограф, фольклорист Андрей Савин төрөөбүт 130 сылын чэрчитинэн Кини научнай үлэлэригэр олоҕуран саха төрүт аһын амсаттылар, туой оҥоһуктар күрэхтэрин ыыттылар. Оҕолорго научнай научнай-практическай конференция ыытылынна. Маны тэҥэ былыргылыы туой оҥоһугу сиргэ уот оттон буһаран эксперимент оҥордулар. Кутаа уот тула төгүрүк остуол ыытылынна. Анна Семенова, Чурапчы, Төлөй. Владивосток куоратыгар «Лица Севера. Этнография в кадре» диэн хаартысканан быыстапка турда. Экспозиция ааптара Саха сириттэн төрүттээх, хотуга аҕыйах ахсааннаах норуоттары дириҥник үөрэппит, чинчийбит этнограф учуонай Юрий Слепцов буолар. Кини 35 үлэтэ Арктика култууратын, олоҕун-дьаһаҕын, норуоттарын төрүт үгэстэрин кэпсиир. Бу үлэлэрин кини экспедицияларга сылдьан оҥорбут. Оттон бэлиэтиир буоллахха, Юрий Слепцов Муома оройуонугар 2000 сыл саҕаланыытыттан үлэлиир көһө сылдьар лааҕыр арыллыытыгар кылааттаах. Быыстапкаҕа турбут үлэлэргэ ааптар Саха сиригэр, Чукоткаҕа уонна Камчаткаҕа сырыытыттан хаартыскалар киирдилэр. Картинная галерея хаарыскаҕа түһэрбин билэн баранна эн бу хаарыскаларгын биһиэхэ көрдөрбөккүн дуу диэннэр ол хаарыскаларбын көрөн баранна бу биһиэхэ маннык оҥоруон дуу диэн выставканы оҥоруон дуу диэн именно бу хотулар хоту саха сирин хоту маннык саха культуратын көрдөрөр туох диэн ону ону онон туох сибээстээн мен бу аҕаламмын уонна бу бэйэм көһөллөр лааҕыры арыйабын аҕыйах ахсааннаах норуоттарга бэйэннэргэ онно бу туохтааммын ону көрдөрөөрүбүн бэйэм опыппын көрдөрөөрүбүн уонна бу саха сирин көрдөрөөрүбүн улахан ситиһии диэн дыбын саха сиригэр биһи все-таки сахалар эмиэ бэйэбит культурабытын атын туохтанка регионнарга көрдөрүөхпүтүн наада дии саныыбын. Саха сирин футбольнай кулууптарын иитиллээччилэрэ Спартак Якутск интенсивигэр дьарыга ааһаллар. Манна оҕолору Хабаровскай куорат Искра футбол академиятын сүрүн тренерэ Павел Зотов дьарыктыаҕа. Бүгүҥҥүттэн оҕолор уонна кинилэр төрөппүттэрэ кураторы кытта көрсүөхтэрэ, интэриэһиргиир ыйытыыларын биэриэхтэрэ уонна инники дьарыктарын, футбол көрүҥэ сайдыытын туһунан кэпсэтиэхтэрэ. Хүрүн хылбыт диэн самое главное биһи оҕолорбут уонна тренердэрбит опыт ылаллар Владя. Опыт уонна уже потом иннигэр ити ол ылбыт опыттарын кытта үлэлээн в будущем уже биһиэхэ манна бэйэбитигэр эмиэ күүстээх специалистар, күүстээх тренердэр баар буолалларыгар эрэнэбит. Киин куорат комсомол болуоссатыгар «Пойдем в дом» диэн дьаарбаҥка буолан ааста. Манна ким баҕалаах дьиэ кыылын иитэ ылыан сөп. Дьаарбаҥка бу ый устата күнүс 11-тэн киэһэ 7 чааска диэри үлэлиир. «Помоги выжить» хамсааһын волонтердара стерилизация, быһыыны ылыы уонна дьиэ кыылын сөпкө көрүү-харайыы туһунан сүбэ-ама биэрэллэр. Оттон манна турар кыыллар бары ветеринар көрүүтүн ааспыттар, вакцинациялаахтар, туруктара үчүгэй. Кинилэри булгуччу эпиэтинэстээх эрэ дьоҥҥо биэрэллэр. Оттон баҕалаахтар манна анал ас, эмп-том аҕалан туттарыаххытын сөп. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ диэри.